Las palabras se quebraron como cristal en la noche andina. Estrella temblaba, no por el frío que bajaba del lanín, sino por la verdad que acababa de confesar. Sus ojos brillaban con lágrimas que reflejaban las estrellas, mientras Simón permanecía inmóvil junto al fuego que crepitaba en la cabaña de piedra. «Nadie me quiere, pero tú eres distinto», había susurrado, y esas palabras flotaban ahora entre ellos como una promesa peligrosa. El viento de los Andes parecía susurrar secretos ancestrales, testigo de un amor que desafiaba las leyes de los hombres. La distancia de 5 años se desvanecía en un instante, revelando que algunos vínculos trascienden el tiempo y las convenciones. Si esta historia te conmueve, suscríbete para descubrir cómo el amor verdadero puede florecer incluso en los terrenos más prohibidos del corazón humano. El eco de los cascos resonaba contra las rocas milenarias cuando Estrella Molina divisó la cabaña de piedra que había construido su medio hermano en las alturas de Curarregüe. 5 años habían pasado desde que huyera de la casa del padrastro. 5 años en los que había vagado por pueblos donde nadie conocía su nombre ni su historia, buscando un lugar donde el dolor no la siguiera como una sombra fiel. Sus manos, agrietadas por el trabajo en las cocinas de las posadas, temblaban mientras sujetaba las riendas de la mula que había conseguido prestada en el último pueblo. El vestido de lana burda que llevaba estaba manchado por el viaje, pero sus ojos conservaban esa luz particular que Simón recordaba desde la infancia. Esa chispa que ni siquiera los golpes del padrastro habían logrado apagar completamente. La montaña la recibía con su silencio eterno, como si hubiera estado esperando su regreso durante todos estos años de ausencia. El humo que se alzaba desde la chimenea de la cabaña le confirmó que Simón estaba en casa, probablemente preparando la cena después de un día cuidando las cabras en los pastizales altos. Estrella recordaba cómo él solía protegerla cuando eran niños, interponiéndose entre ella y la furia del hombre que los había criado sin amor, recibiendo golpes que estaban destinados a ella. Simón había crecido fuerte y silencioso, con esas manos grandes que sabían ser gentiles cuando nadie más lo era, con esa mirada que comprendía sin necesidad de palabras. Ahora, a los 22 años, Estrella había aprendido que el mundo estaba lleno de hombres que tomaban sin dar, que prometían sin cumplir, que miraban su cuerpo pero nunca veían su alma. La soledad se había vuelto su compañera más fiel, pero también su enemiga más cruel, susurrándole cada noche que tal vez no merecía ser amada, que tal vez había algo roto en ella que alejaba a las personas. Cuando finalmente llegó a la puerta de madera tallada, Estrella sintió que el corazón se le aceleraba de una manera que no había experimentado en años. No era miedo, aunque había algo de eso también, sino una mezcla extraña de esperanza y terror, como si estuviera a punto de abrir una puerta que podría cambiar su vida para siempre. Sus nudillos golpearon la madera 3 veces, el mismo código que usaban cuando eran niños para identificarse mutuamente. El sonido se perdió en la inmensidad de la montaña, pero dentro de la cabaña escuchó pasos pesados acercándose. Cuando la puerta se abrió, Simón apareció en el umbral como una aparición del pasado, más alto y más fuerte de lo que recordaba, con la barba crecida y las manos manchadas de tierra, pero con los mismos ojos oscuros que la habían consolado tantas veces durante la infancia. Por un momento, ninguno de los dos habló, como si el tiempo se hubiera detenido para permitirles reconocerse mutuamente después de tantos años de separación. «Estrella», murmuró él finalmente, y su voz tenía esa misma calidez que ella recordaba, esa entonación particular que la hacía sentir segura incluso en los momentos más oscuros. Sin pensarlo, ella se lanzó a sus brazos,
y Simón la recibió como si hubiera estado esperando ese momento durante todos los años que habían pasado separados. El abrazo fue largo y silencioso, cargado de todas las palabras que no habían podido decirse, de todas las lágrimas que habían derramado en soledad, de todos los recuerdos que los unían más allá de la sangre que compartían. Estrella sintió cómo la tensión de los últimos años se desvanecía entre los brazos de su hermano, como si finalmente hubiera encontrado el hogar que había estado buscando sin saberlo. La montaña los envolvía con su silencio sagrado, testigo de un reencuentro que había sido inevitable desde el momento en que se separaron. Simón la guió hacia el interior de la cabaña, donde el fuego crepitaba en la chimenea de piedra y el aroma de la sopa de cordero llenaba el ambiente con una calidez hogareña que Estrella había olvidado que existía. Las paredes estaban decoradas con pieles de animales y herramientas de trabajo, pero también había pequeños detalles que revelaban la sensibilidad oculta de Simón: flores silvestres en un jarrón de barro, libros apilados junto a la ventana, una manta tejida con patrones mapuches que había comprado en el mercado de Pucón. La cabaña era pequeña pero acogedora, un refugio perfecto contra la hostilidad del mundo exterior. Estrella se sentó en una silla de madera junto al fuego, sintiendo cómo el calor penetraba en sus huesos helados, mientras Simón le servía un plato de sopa humeante sin hacer preguntas sobre por qué había venido o cuánto tiempo pensaba quedarse. Esa era una de las cosas que más amaba de él, su capacidad para ofrecer refugio sin condiciones, para amar sin exigir explicaciones. La noche cayó sobre los Andes como una manta oscura bordada de estrellas, y los hermanos se quedaron sentados junto al fuego, compartiendo el silencio cómodo de quienes se conocen desde la infancia. Estrella observaba las llamas danzar en la chimenea, hipnotizada por su movimiento eterno, mientras sentía la presencia tranquilizadora de Simón a su lado. No habían hablado mucho durante la cena, pero no hacía falta. Había una comunicación silenciosa entre ellos que trascendía las palabras, una comprensión mutua forjada en los años difíciles de la infancia compartida. Cuando finalmente Estrella se atrevió a mirarlo directamente, encontró en sus ojos la misma ternura que recordaba, pero también algo nuevo, algo más profundo y complejo que no sabía cómo interpretar. Simón había crecido hasta convertirse en un hombre, pero para ella seguía siendo el niño que la había protegido cuando nadie más lo hacía, el único ser en el mundo que la había amado sin esperar nada a cambio. Esa noche, mientras escuchaba el viento susurrar entre los picos nevados, Estrella supo que había llegado a casa, aunque no sabía si tendría el valor de quedarse para siempre. Los días siguientes transcurrieron con la lentitud dulce de la miel derramándose sobre piedra tibia. Estrella acompañaba a Simón en sus tareas diarias, ayudándole a ordeñar las cabras al amanecer, cuando la niebla aún cubría los pastizales como un velo de seda blanca, y el aire era tan puro que dolía respirarlo. Sus manos, acostumbradas al trabajo duro, encontraron un ritmo familiar en las labores del campo, pero había algo diferente en la manera como Simón la miraba mientras trabajaban juntos, una intensidad nueva que la hacía sentir consciente de cada movimiento, de cada gesto. Cuando sus dedos se rozaban accidentalmente al pasar las herramientas, Estrella sentía una corriente eléctrica que subía por su brazo y se instalaba en su pecho como un pájaro inquieto. No era la familiaridad cómoda de la infancia, sino algo más complejo y perturbador, algo que la hacía despertar en las noches con el corazón acelerado y una sensación extraña en el vientre. Simón parecía sentir lo mismo, porque a veces la sorprendía observándola con una expresión que no sabía descifrar, una mezcla de ternura y anhelo que la confundía y la emocionaba al mismo tiempo. Una tarde, mientras recogían leña en el bosque de lengas que rodeaba la cabaña,
Estrella se atrevió a preguntarle por qué nunca se había casado, por qué vivía solo en esa montaña cuando podría haber elegido cualquier mujer del valle. Simón se detuvo en seco, con un tronco entre las manos, y la miró con esos ojos oscuros que parecían guardar secretos demasiado pesados para ser compartidos. «Nunca encontré a alguien que me entendiera como tú me entiendes», respondió finalmente, y sus palabras flotaron en el aire frío como copos de nieve que se niegan a tocar el suelo. Estrella sintió que algo se removía en su interior, una emoción tan intensa que tuvo que apoyarse contra un árbol para no perder el equilibrio. No era solo la confesión lo que la conmovía, sino la manera como la había dicho, con esa honestidad brutal que solo Simón poseía, sin adornos ni mentiras piadosas. En ese momento, rodeados por el silencio sagrado del bosque, Estrella comprendió que lo que sentía por su hermano había evolucionado más allá de los límites seguros del amor fraternal, adentrándose en territorios peligrosos que la sociedad consideraba prohibidos. Esa noche, después de cenar en silencio, se sentaron en el porche de la cabaña a contemplar las estrellas que brillaban con una intensidad imposible en el cielo despejado de los Andes. Estrella había envuelto sus hombros con la manta mapuche, pero aún así temblaba, no por el frío, sino por la proximidad de Simón, que se había sentado tan cerca que podía sentir el calor de su cuerpo irradiando hacia ella, como las brasas de un fuego que se niega a extinguirse. La conversación fluyó naturalmente hacia los recuerdos de la infancia, pero había una tensión subyacente que ninguno de los dos se atrevía a nombrar. Estrella le contó sobre los años de vagabundeo, sobre los trabajos mal pagados y los hombres que habían intentado aprovecharse de su vulnerabilidad, sobre las noches en las que había llorado hasta quedarse dormida, sintiendo que era invisible para el mundo. Simón escuchaba en silencio, con los puños apretados y la mandíbula tensa, como si cada palabra de dolor fuera un golpe directo a su corazón. Cuando ella terminó de hablar, él extendió la mano y acarició su mejilla con una ternura que la hizo cerrar los ojos y suspirar. «Siempre supe que volverías», murmuró Simón, y su voz tenía esa calidad ronca que adquiría cuando estaba emocionado. «Durante todos estos años, cada vez que miraba hacia el sendero, esperaba verte aparecer. Sabía que el mundo te lastimaría, pero también sabía que eres más fuerte de lo que crees». Estrella abrió los ojos y lo miró directamente, viendo en su rostro la misma vulnerabilidad que ella sentía, la misma necesidad desesperada de conexión que había estado buscando en lugares equivocados durante tanto tiempo. La luna llena los bañaba con su luz plateada, creando sombras suaves en el rostro de Simón que lo hacían parecer más joven, más parecido al niño que había sido su protector y su confidente. Sin pensarlo, Estrella extendió la mano y tocó la barba áspera de su hermano, sintiendo cómo él se estremecía bajo su caricia. «Tú también me esperabas», susurró, y no era una pregunta sino una afirmación, una verdad que ambos habían estado evitando reconocer. El viento nocturno susurraba entre las hojas de los árboles, como si la montaña misma estuviera bendiciendo ese momento de intimidad prohibida. La tensión entre ellos se volvió casi tangible, como una cuerda estirada al límite de su resistencia. Simón tomó la mano de Estrella entre las suyas, y ella pudo sentir la rugosidad de sus palmas, curtidas por años de trabajo duro, pero también la gentileza con la que la sostenía, como si fuera algo precioso que podría romperse con demasiada presión. «Estrella», murmuró, y su nombre sonó diferente en sus labios, cargado de una emoción que trascendía la familiaridad fraternal. «No sé si esto está bien, pero no puedo fingir que no siento lo que siento». Ella sintió que el corazón se le aceleraba, hasta el punto de que temió que él pudiera escucharlo latir en el silencio de la noche.
La confesión que había estado gestándose en su interior durante días finalmente encontró su camino hacia sus labios y las palabras salieron como un susurro quebrado. Nadie me quiere, pero tú eres distinto. La frase flotó entre ellos como una promesa y una súplica al mismo tiempo, cargada de todo el dolor y toda la esperanza que había acumulado durante años de soledad. Simón cerró los ojos como si las palabras fueran demasiado intensas para soportarlas, y cuando los abrió nuevamente, Estrella vio en ellos un reflejo de su propia necesidad desesperada de ser amada sin condiciones. El momento se alargó como la eternidad, con ambos hermanos mirándose a los ojos mientras el mundo parecía detenerse a su alrededor. Las estrellas brillaban como testigos silenciosos de una confesión que cambiaría sus vidas para siempre, y el viento de los Andes susurraba secretos ancestrales que solo ellos podían entender. Estrella sintió que estaba al borde de un precipicio emocional, a punto de saltar hacia un territorio desconocido donde las reglas de la sociedad no tenían poder, donde solo importaba la verdad de lo que sentían el uno por el otro. Simón levantó su mano libre y acarició el cabello de Estrella, enredando sus dedos en los mechones oscuros que brillaban bajo la luz de la luna. «Tú también eres distinta», murmuró, y su voz tenía esa calidad hipnótica que la hacía sentir como si estuviera flotando. «Eres la única persona en el mundo que me ve realmente, que me conoce más allá de las apariencias». La intimidad del momento era tan intensa que Estrella sintió que podría desmayarse, pero al mismo tiempo se sentía más viva de lo que había estado en años, como si finalmente hubiera encontrado el lugar donde pertenecía, sin importar cuán prohibido fuera ese lugar. La mañana siguiente amaneció gris y pesada, con nubes bajas que se aferraban a los picos de las montañas como fantasmas que se niegan a partir. Estrella despertó en el pequeño cuarto que Simón había preparado para ella, pero el sueño había sido esquivo durante toda la noche, interrumpido por pensamientos que giraban en círculos como hojas atrapadas en un remolino. Las palabras que se habían dicho bajo las estrellas resonaban en su mente con una claridad dolorosa, y cada vez que recordaba la manera como Simón la había mirado, sentía una mezcla de emoción y culpa que la hacía retorcerse entre las mantas. Se levantó lentamente, vistiendo el mismo vestido de lana que había usado durante el viaje, y se dirigió hacia la cocina, donde encontró a Simón preparando el desayuno con movimientos mecánicos, como si él también hubiera pasado la noche luchando contra sus propios demonios internos. Cuando sus ojos se encontraron, ambos desviaron la mirada inmediatamente, como si el contacto visual fuera demasiado intenso para soportarlo a la luz del día. El aire entre ellos se sentía cargado de electricidad, pero también de una tensión incómoda que no había estado presente durante los primeros días de su reencuentro. Desayunaron en silencio, con el sonido de las cucharas contra los platos resonando como pequeños martillazos en la quietud de la mañana. Estrella observaba las manos de Simón mientras él comía, notando la manera como sus dedos se movían con precisión económica, y se preguntaba si él también estaba pensando en el momento en que esas mismas manos habían acariciado su rostro con una ternura que trascendía los límites fraternales. La culpa se instaló en su estómago como una piedra fría, recordándole las enseñanzas de la Iglesia sobre los pecados de la carne y los vínculos prohibidos entre hermanos. Pero al mismo tiempo, una parte rebelde de su ser se negaba a aceptar que algo tan puro y hermoso como lo que sentía por Simón pudiera ser considerado pecaminoso. ¿Acaso no habían sufrido suficiente durante la infancia como para que ahora se les negara la posibilidad de encontrar consuelo el uno en el otro? ¿Por qué la sociedad tenía el derecho de dictaminar qué tipo de amor era aceptable y cuál no? Estas preguntas la atormentaban mientras fingía concentrarse en su desayuno.
sintiendo el peso de la mirada ocasional de Simón como una caricia fantasma sobre su piel. Después del desayuno, Simón anunció que tenía que bajar al pueblo para comprar provisiones, y Estrella sintió un alivio mezclado con decepción cuando él no le pidió que lo acompañara. Necesitaba tiempo para pensar, para procesar las emociones que la habían abrumado durante la noche, pero al mismo tiempo temía que la distancia física pudiera enfriar la conexión que habían establecido. Se quedó sola en la cabaña, vagando por las habitaciones como un espíritu inquieto, tocando los objetos personales de Simón con una reverencia casi religiosa. En su dormitorio encontró una caja de madera tallada que contenía cartas viejas y fotografías, y entre ellas descubrió una imagen de ambos cuando eran niños, tomada poco antes de que ella huyera de la casa del padrastro. En la fotografía, Simón tenía el brazo protectoramente alrededor de sus hombros, y ambos sonreían con esa inocencia que solo poseen los niños que aún no han sido completamente quebrados por el mundo. Estrella sintió que las lágrimas se agolpaban en sus ojos mientras contemplaba esa imagen del pasado, recordando cómo Simón siempre había sido su refugio, su protector, su único amigo verdadero en un mundo hostil. Cuando Simón regresó del pueblo al atardecer, encontró a Estrella sentada en el porche, con la fotografía en las manos y los ojos enrojecidos por las lágrimas. Se sentó a su lado sin decir palabra, y durante un largo momento permanecieron en silencio, contemplando cómo el sol se ocultaba detrás de los picos nevados, pintando el cielo con tonos dorados y rosados que parecían demasiado hermosos para ser reales. Finalmente Estrella le mostró la fotografía y Simón sonrió con una tristeza que le llegó al alma. «Éramos tan inocentes entonces», murmuró, y su voz tenía esa calidad melancólica que adquiría cuando recordaba el pasado. No sabíamos que el mundo podía ser tan cruel, que las personas podían lastimarnos de maneras que ni siquiera podíamos imaginar. Estrella asintió, sintiendo cómo las lágrimas volvían a brotar de sus ojos como manantiales que se niegan a secarse. «Pero tú nunca me lastimaste», susurró, y las palabras salieron cargadas de toda la gratitud y el amor que había acumulado durante años de separación. «Incluso cuando éramos niños, tú eras diferente. Tú me veías como una persona, no como un objeto o una carga». La conversación derivó naturalmente hacia los recuerdos más dolorosos de la infancia, esos momentos que ambos habían tratado de enterrar en lo más profundo de sus mentes, pero que seguían sangrando como heridas que se niegan a cicatrizar. Simón le contó sobre las noches en las que había permanecido despierto, escuchando los gritos que venían de la habitación del padrastro, sintiendo una impotencia que lo carcomía como ácido. Estrella recordó cómo él solía consolarse después de los episodios más violentos, susurrándole palabras de aliento mientras curaba sus heridas con una ternura que contrastaba brutalmente con la crueldad que acababa de experimentar. «Siempre supe que tenía que protegerte», murmuró Simón, y su voz se quebró ligeramente. «Pero no pude evitar que te fueras. No pude evitar que sufrieras sola durante todos estos años». Estrella tomó su mano entre las suyas, sintiendo la rugosidad de su piel como una textura familiar que la tranquilizaba. «No fue tu culpa», le aseguró, y por primera vez en años realmente lo creía. «Hiciste todo lo que pudiste. Me diste la fuerza para sobrevivir, incluso cuando no estabas conmigo». La noche cayó sobre ellos como una manta protectora, y las estrellas comenzaron a aparecer una por una en el cielo despejado, como pequeñas luces de esperanza en la oscuridad infinita. Estrella sintió que la tensión del día se desvanecía gradualmente, reemplazada por esa sensación de paz que solo experimentaba en presencia de Simón. Pero también había algo más, una corriente subterránea de deseo que pulsaba entre ellos como un corazón secreto.
recordándoles constantemente la confesión de la noche anterior. Cuando Simón se levantó para entrar a la cabaña, Estrella lo detuvo tomándolo del brazo, y el contacto físico envió una descarga eléctrica por todo su cuerpo. «No quiero que esto termine», susurró, y no estaba hablando solo de la noche, sino de todo, del reencuentro, de la intimidad, de la posibilidad de ser amada sin condiciones. Simón la miró con esos ojos oscuros que parecían contener toda la sabiduría y toda la tristeza del mundo, y por un momento Estrella creyó ver en ellos un reflejo de su propio anhelo desesperado. «Tampoco yo», murmuró él, y esas dos palabras contenían una promesa que ambos sabían que sería difícil de cumplir sin desafiar todo lo que la sociedad consideraba sagrado e inmutable. Los días siguientes transcurrieron en una danza delicada de acercamientos y retiradas, como si ambos hermanos estuvieran navegando por aguas desconocidas, sin brújula ni mapa que los guiara. Estrella se sorprendía a sí misma observando a Simón con una intensidad nueva, notando detalles que antes había pasado por alto. La manera como sus músculos se tensaban cuando cargaba los sacos de grano, la forma en que sus labios se curvaban ligeramente cuando sonreía, el sonido profundo de su risa cuando ella contaba alguna anécdota de sus viajes. Cada gesto, cada mirada, cada palabra casual se cargaba de un significado oculto que la hacía sentir como si estuviera descifrando un código secreto. Simón, por su parte, parecía estar luchando contra sus propios demonios internos, alternando entre momentos de cercanía natural y períodos de distancia forzada, como si estuviera tratando de mantener un equilibrio imposible entre lo que sentía y lo que creía que debía sentir. La tensión entre ellos se volvía más palpable cada día, como una tormenta que se acerca lentamente, pero que todos saben que será inevitable. Una tarde, mientras trabajaban juntos en el huerto que Simón había plantado detrás de la cabaña, Estrella se cortó accidentalmente con una herramienta oxidada y la sangre comenzó a brotar de la herida en su palma como pequeñas lágrimas rojas. Simón reaccionó inmediatamente, tomando su mano entre las suyas con una urgencia que reveló cuánto le importaba su bienestar. La llevó hacia el interior de la cabaña, donde limpió cuidadosamente la herida con agua tibia y la vendó con tiras de tela limpia, sus movimientos precisos pero tiernos, como si estuviera manejando algo infinitamente precioso. Estrella observaba su rostro concentrado mientras él trabajaba, notando la manera como fruncía ligeramente el ceño cuando estaba preocupado, y sintió una oleada de emoción tan intensa que tuvo que morderse el labio para no suspirar audiblemente. Cuando Simón terminó de vendar la herida, sus ojos se encontraron y por un momento el tiempo pareció detenerse completamente. La proximidad física era abrumadora. Estrella podía sentir el calor de su respiración, podía ver las pequeñas líneas de expresión alrededor de sus ojos, podía oler el aroma masculino de su piel mezclado con el olor a tierra y hierba fresca. Sin pensarlo, levantó su mano libre y tocó su mejilla, sintiendo la aspereza de su barba contra sus dedos. «Gracias», murmuró, pero la palabra salió cargada de mucho más que gratitud por curar su herida. Era un agradecimiento por años de protección, por noches de consuelo, por ser el único ser humano que la había amado sin esperar nada a cambio. Simón cerró los ojos bajo su caricia, y Estrella pudo ver cómo luchaba contra el impulso de inclinarse hacia ella, de cerrar la distancia que los separaba y cruzar definitivamente la línea que habían estado bordeando durante días. La tensión era tan intensa que el aire mismo parecía vibrar a su alrededor, cargado de electricidad como antes de una tormenta. Cuando Simón abrió los ojos nuevamente, había en ellos una vulnerabilidad que Estrella nunca había visto antes, como si todas sus defensas hubieran caído de repente. «Estrella», murmuró, y su nombre sonó como una oración en sus labios.
No sé cuánto tiempo más puedo fingir que no siento lo que siento. La confesión flotó entre ellos como una bomba a punto de explotar, cargada de todas las implicaciones que ambos entendían perfectamente. Estrella sintió que el corazón se le aceleraba hasta el punto de que temió que pudiera salirse de su pecho, pero al mismo tiempo se sintió más viva de lo que había estado en años. Esa noche, la tormenta que había estado gestándose en el cielo durante días, finalmente estalló con una furia que parecía reflejar la turbulencia emocional que vivían los hermanos. Los rayos iluminaban el interior de la cabaña con destellos fantasmagóricos, y el trueno rugía como una bestia primitiva que hubiera despertado de un sueño milenario. Estrella se despertó sobresaltada por el ruido, con el corazón latiendo violentamente y la sensación de que algo fundamental había cambiado en el mundo mientras dormía. Se levantó de la cama y caminó hacia la ventana, contemplando cómo la lluvia azotaba los cristales con una intensidad que parecía querer romperlos. En la distancia, pudo ver la silueta de Simón en el porche, inmóvil bajo la lluvia como si fuera una estatua de piedra que hubiera cobrado vida. Sin pensarlo dos veces, se envolvió en la manta mapuche y salió a reunirse con él, sintiendo inmediatamente cómo el viento frío le cortaba la piel y la lluvia empapaba su camisón de algodón. Simón se volvió hacia ella con expresión de sorpresa, pero no le pidió que volviera adentro. En cambio, extendió su brazo y la atrajo hacia él, protegiéndola del viento con su cuerpo. Permanecieron así durante largos minutos, abrazados bajo la tormenta, sintiendo cómo la naturaleza desataba su furia a su alrededor, mientras ellos encontraban un refugio mutuo en la calidez de sus cuerpos. Estrella podía sentir el corazón de Simón latiendo contra su espalda, un ritmo constante y tranquilizador que la hacía sentir segura incluso en medio del caos. La lluvia había empapado completamente la ropa de ambos, pegándola a sus cuerpos como una segunda piel, y Estrella era dolorosamente consciente de cada punto donde su cuerpo tocaba el de Simón. Cuando un rayo particularmente brillante iluminó el cielo, seguido inmediatamente por un trueno ensordecedor, ella se estremeció involuntariamente, y Simón la abrazó más fuerte, susurrándole palabras de consuelo al oído. Su aliento cálido contra su cuello envió escalofríos por toda su columna vertebral, y Estrella sintió que algo se despertaba en lo más profundo de su ser, algo primitivo y poderoso que había estado dormido durante demasiado tiempo. Se volvió entre sus brazos hasta quedar frente a él, y sus rostros quedaron tan cerca que podía ver las gotas de lluvia colgando de sus pestañas como pequeños diamantes. «Simón», susurró, y su voz se perdió casi completamente en el rugido de la tormenta. Pero él la escuchó, porque sus ojos se oscurecieron con una intensidad que la hizo temblar más que el frío. La lluvia seguía cayendo sobre ellos, empapándolos hasta los huesos, pero ninguno de los dos se movió para buscar refugio. Era como si la tormenta hubiera lavado todas las inhibiciones, todas las barreras sociales que habían estado manteniéndolos separados, dejando solo la verdad desnuda de lo que sentían el uno por el otro. Estrella levantó las manos y las colocó sobre el pecho de Simón, sintiendo cómo sus músculos se tensaban bajo su toque, sintiendo la fuerza vital que pulsaba debajo de su piel. «No me importa lo que diga la gente», murmuró, y las palabras salieron con una determinación que la sorprendió a ella misma. «No me importa si está mal. Tú eres lo único bueno que he tenido en mi vida, lo único real». Simón cerró los ojos como si las palabras fueran demasiado intensas para soportarlas, y cuando los abrió nuevamente, Estrella vio en ellos una decisión que cambiaría sus vidas para siempre. Sin decir palabra, él inclinó la cabeza hacia ella y sus labios se encontraron en un beso que fue como un rayo que los atravesó a ambos, iluminando rincones oscuros de sus almas que habían permanecido en sombras durante demasiado tiempo.
El amanecer llegó como una caricia tímida sobre los rostros de Estrella y Simón, que habían permanecido despiertos toda la noche, abrazados junto al fuego que ahora se reducía a brasas susurrantes. La luz dorada se filtraba por las rendijas de la cabaña, creando patrones danzantes sobre sus cuerpos entrelazados, como si el mismo sol bendijera su unión silenciosa. Estrella sentía el pecho de su hermano subir y bajar, con una respiración profunda y pausada, y cada latido de su corazón resonaba contra el suyo propio, creando una sinfonía íntima que jamás había experimentado. Sus dedos trazaban círculos suaves sobre la piel curtida de Simón, memorizando cada cicatriz, cada marca que la vida había dejado sobre él, como si quisiera grabar en su memoria cada detalle de este momento que sabía era único e irrepetible. El mundo exterior parecía haber desaparecido completamente y solo existían ellos dos, sus respiraciones sincronizadas y el calor que emanaba de sus cuerpos unidos en una intimidad que trascendía cualquier definición que la sociedad pudiera darle. Los primeros rayos del sol iluminaron el rostro de Estrella, revelando una expresión de paz que Simón no había visto jamás en ella, como si todas las tormentas de su pasado hubieran encontrado finalmente un puerto seguro. Él observaba cada detalle de su hermana con una intensidad que rayaba en la devoción, desde las pestañas largas que proyectaban sombras delicadas sobre sus mejillas, hasta los labios entreabiertos que susurraban su nombre en sueños. Era como contemplar una obra de arte viviente, una criatura celestial que había descendido a su humilde cabaña para transformar su existencia solitaria en algo sagrado y eterno. Simón sentía que cada segundo que pasaba junto a ella era un regalo inmerecido, una gracia divina que había llegado a su vida cuando menos lo esperaba. Sus manos temblaron ligeramente cuando apartó un mechón de cabello del rostro de Estrella, y en ese gesto simple había toda la ternura acumulada de años de separación y anhelo silencioso. El miedo comenzaba a filtrarse en su corazón como una sombra fría, el terror de que este momento fuera solo un sueño del cual despertaría para encontrarse nuevamente solo en su refugio montañoso. Estrella abrió los ojos lentamente, y al encontrarse con la mirada intensa de Simón, una sonrisa suave se dibujó en sus labios, como el primer brote de primavera después de un invierno eterno. No había vergüenza en sus ojos, ni arrepentimiento por lo que había sucedido entre ellos durante la noche, solo una serenidad profunda que hablaba de una decisión tomada desde lo más profundo de su alma. Se incorporó ligeramente sin separarse del abrazo protector de su hermano, y sus dedos encontraron el rostro de él, trazando las líneas que los años y las preocupaciones habían marcado en su piel. Era como si estuviera leyendo un libro escrito en un idioma que solo ella podía comprender, descifrado cada arruga como un capítulo de dolor superado, cada marca como una batalla ganada contra la soledad. Sus labios se acercaron al oído de Simón, y en un susurro, que era apenas un soplo de aire cargado de promesas, le dijo que nunca había sentido algo tan real, tan verdadero como lo que había encontrado en sus brazos. Las palabras flotaron entre ellos como pétalos de una flor invisible, cargadas de una sinceridad que cortaba el aire matutino como una espada de cristal. El sonido de las cabras, moviéndose en el corral exterior, los devolvió gradualmente a la realidad, recordándoles que existía un mundo más allá de las paredes de madera que los protegían. Simón se incorporó con cuidado, sin querer romper el hechizo que los envolvía, pero sabiendo que sus responsabilidades lo llamaban como una campana distante pero insistente. Estrella lo observó mientras se vestía con movimientos lentos y deliberados, como si cada prenda fuera una armadura que lo preparaba para enfrentar un día que ya no sería igual que los anteriores. Había algo diferente en la forma en que él se movía,
una nueva confianza mezclada con una vulnerabilidad que solo ella podía percibir, como si hubiera encontrado una parte de sí mismo que había estado perdida durante años. Cuando Simón se dirigió hacia la puerta, Estrella sintió un pánico súbito, un miedo irracional de que al salir de la cabaña, él regresaría transformado en el hermano distante que había sido durante tantos años. Sus ojos se llenaron de lágrimas no derramadas, y en un impulso desesperado extendió su mano hacia él, como si quisiera detener el tiempo y mantenerlo para siempre en ese momento perfecto, donde solo existían ellos dos y su amor recién descubierto. Simón se detuvo en el umbral, sintiendo la llamada silenciosa de Estrella como una cuerda invisible que tiraba de su corazón. Se volvió hacia ella, y en sus ojos había una promesa que no necesitaba palabras para ser comprendida, una garantía de que lo que había nacido entre ellos durante la noche no moriría con la llegada del día. Se acercó nuevamente a ella, tomó su rostro entre sus manos callosas y la besó con una ternura que hablaba de eternidad, de un compromiso que trascendía cualquier ley humana o divina. Era un beso que sellaba un pacto secreto entre sus almas, una alianza que los uniría para siempre, sin importar lo que el destino les deparara. Cuando se separaron, Simón le susurró que regresaría pronto, que cada momento lejos de ella sería una tortura, pero que tenía que cumplir con sus obligaciones para poder proteger el refugio que habían construido juntos. Estrella asintió con una sonrisa valiente, comprendiendo que el amor verdadero también requería sacrificios, y que la espera solo haría más dulce el momento del reencuentro. Mientras Simón salía finalmente de la cabaña, ella se quedó envuelta en las mantas que aún conservaban su aroma, sintiendo que había encontrado por fin el hogar que había buscado toda su vida. La mañana transcurrió como un sueño lento y dorado para Estrella, que se movía por la cabaña como si flotara en una nube de felicidad que la elevaba por encima de todas las preocupaciones terrenales. Cada objeto que tocaba parecía transformarse bajo sus dedos, impregnándose de la magia que había nacido durante la noche, como si la cabaña misma hubiera sido bendecida por su amor. Preparó el desayuno con una dedicación que rayaba en lo ceremonial, eligiendo cada ingrediente como si fuera una ofrenda sagrada, cocinando con el cuidado de quien prepara un banquete para los dioses. El aroma del pan recién horneado se mezclaba con el perfume de las hierbas silvestres que había recogido, creando una sinfonía olfativa que llenaba cada rincón del hogar con promesas de felicidad. Cuando Simón regresó del corral, encontró la mesa puesta como para una celebración, y en los ojos de Estrella brillaba una luz que transformaba la humilde cabaña en un palacio digno de los cuentos más hermosos. Se sentaron frente a frente, compartiendo no solo el alimento, sino también miradas cargadas de significado, sonrisas que hablaban de secretos compartidos y silencios que eran más elocuentes que cualquier declaración de amor. Era como si hubieran inventado un lenguaje nuevo, comprensible solo para ellos, donde cada gesto era una palabra y cada suspiro una frase completa de devoción eterna. Los días que siguieron transcurrieron como páginas de un libro escrito en el cielo, donde cada amanecer traía nuevas promesas y cada atardecer sellaba juramentos silenciosos entre Estrella y Simón. La rutina de la cabaña se había transformado en una danza sagrada, donde cada movimiento tenía un propósito más profundo que la mera supervivencia, donde cada tarea compartida se convertía en un acto de amor que fortalecía los lazos invisibles que los unían. Estrella había encontrado su lugar natural junto a Simón, ayudándolo con las cabras, preparando las comidas, organizando la cabaña con un cuidado que hablaba de permanencia, de un futuro construido juntos piedra a piedra. Sus manos trabajaban en armonía, como si hubieran sido diseñadas para complementarse, y en cada roce accidental
Había una chispa que encendía sonrisas cómplices y miradas que prometían encuentros más íntimos, cuando la noche los envolviera nuevamente en su manto protector. El mundo exterior parecía haber desaparecido completamente, como si la montaña los hubiera ocultado del resto de la humanidad para proteger su amor de miradas curiosas y juicios implacables. Era un paraíso construido de momentos robados al tiempo, de caricias furtivas y palabras susurradas que solo ellos podían comprender en toda su profundidad. Sin embargo, como todas las tormentas que se gestan en silencio, las dudas comenzaron a filtrarse en el corazón de Estrella como gotas de lluvia fría que caían sobre su felicidad recién encontrada. Durante las horas en que Simón se alejaba para cuidar el rebaño en los pastos más distantes, ella se quedaba sola con sus pensamientos, y estos se convertían en visitantes no deseados que traían consigo ecos del pasado y susurros de un futuro incierto. Las palabras de su padrastro resonaban en su mente como campanas funerarias, recordándole que era una mujer marcada, una criatura destinada a la soledad, porque nadie podría amarla verdaderamente conociendo su historia. Se miraba en el pequeño espejo agrietado de la cabaña y veía reflejada no solo su imagen, sino también todas las heridas invisibles que llevaba grabadas en el alma, cicatrices que temía que Simón descubriera y que lo alejaran de ella para siempre. El miedo se instalaba en su pecho como un animal salvaje que devoraba su tranquilidad, susurrándole que lo que había encontrado con su hermano era demasiado hermoso para ser real, demasiado perfecto para durar en un mundo que se complacía en destruir todo lo puro y verdadero. Sus manos temblaban cuando preparaba la cena, y cada ruido del viento entre los árboles la hacía sobresaltar, como si esperara que en cualquier momento apareciera alguien para arrebatarle la felicidad que había encontrado. Una tarde, mientras organizaba las pocas pertenencias que había traído consigo, Estrella encontró entre sus ropas una carta arrugada que había guardado durante años, una misiva de su madre biológica que había llegado poco antes de su muerte. Las palabras escritas con tinta desvaída hablaban de secretos familiares, de verdades ocultas que habían permanecido enterradas como cadáveres en un cementerio olvidado. Su madre le revelaba que Simón no era realmente su medio hermano, que el hombre que ambos habían llamado padre no tenía lazos de sangre con ninguno de los dos, que habían sido unidos por las circunstancias y no por la genética. La carta temblaba entre sus dedos como una hoja en el viento, y cada palabra que releía era como un rayo de luz que iluminaba rincones oscuros de su pasado, revelando verdades que cambiaban completamente el significado de todo lo que había vivido. Las lágrimas corrían por sus mejillas como ríos de liberación, lavando años de culpa y vergüenza que había cargado sobre sus hombros como una cruz demasiado pesada. Si no eran hermanos de sangre, entonces su amor no era el pecado que había temido, sino una bendición que el destino había tejido cuidadosamente a través de los años de separación y sufrimiento. Sus manos apretaron la carta contra su pecho, sintiendo que cada latido de su corazón era una celebración, una canción de triunfo que resonaba en cada fibra de su ser. Cuando Simón regresó esa tarde, encontró a Estrella esperándolo en la puerta de la cabaña, con una expresión que mezclaba la euforia con la ansiedad, como si hubiera descubierto un tesoro, pero temiera que fuera solo una ilusión. Sus ojos brillaban con una intensidad que él no había visto antes, y en sus manos sostenía algo que parecía ser más valioso que cualquier joya o moneda de oro. Sin decir palabra, ella lo tomó de la mano y lo condujo al interior de la cabaña, donde la luz dorada del atardecer creaba un ambiente mágico que parecía preparado especialmente para una revelación trascendental.
Estrella le mostró la carta con manos temblorosas, observando cada cambio en la expresión de Simón, mientras él leía las palabras que transformarían para siempre la comprensión que tenían de su relación. Era como ver a un hombre renacer ante sus ojos, como presenciar el momento en que las cadenas invisibles que lo habían atado durante años se rompían finalmente, liberándolo de una prisión que él mismo había construido con sus miedos y sus dudas. Los ojos de Simón se llenaron de lágrimas que no intentó ocultar, y cuando terminó de leer, la miró con una intensidad que era como contemplar el sol después de años de oscuridad. Sus labios se movieron para formar palabras que no llegaron a salir, porque había emociones demasiado profundas para ser expresadas con el lenguaje humano. El silencio que siguió fue más elocuente que cualquier discurso, cargado de una comprensión mutua que trascendía la necesidad de explicaciones o justificaciones. Simón dejó caer la carta al suelo y tomó el rostro de Estrella entre sus manos, como si quisiera asegurarse de que ella era real, de que no era solo un sueño hermoso del cual despertaría para encontrarse nuevamente solo. Sus labios se encontraron en un beso que fue como una explosión de libertad, como el primer respiro de un hombre que había estado ahogándose durante años y finalmente encontraba la superficie. Era un beso que celebraba no solo su amor, sino también la liberación de todas las cadenas morales que los habían atormentado, la posibilidad de amarse sin culpa, sin vergüenza, sin miedo al juicio de un mundo que nunca había comprendido la pureza de sus sentimientos. Cuando se separaron, sus frentes permanecieron unidas, y en sus respiraciones entrecortadas había una promesa de futuro, una certeza de que habían encontrado algo que ninguna fuerza externa podría destruir. Estrella susurró que ahora podían amarse libremente, sin sombras del pasado que empañaran su felicidad. Y Simón respondió que siempre la había amado, desde el primer momento en que la vio, con una intensidad que había aterrorizado su corazón joven, pero que ahora podía expresar sin reservas. La noche los envolvió como un manto de terciopelo negro, y en la intimidad de su cabaña celebraron su libertad con una pasión que era como un himno de gratitud al destino que los había reunido. El amanecer los encontró transformados, como si hubieran mudado de piel durante la noche y emergido como criaturas nuevas, libres de las ataduras que los habían limitado durante tanto tiempo. Estrella se despertó sintiendo que el mundo entero había cambiado de color, que cada objeto en la cabaña brillaba con una luz diferente, más intensa y cálida que antes. Simón la observaba dormir con una expresión de asombro, como si no pudiera creer que la mujer que amaba estuviera realmente allí, en sus brazos, libre para amarlo sin restricciones ni remordimientos. Sus dedos trazaban patrones suaves sobre la piel de ella, memorizando cada curva, cada marca, cada detalle que la hacía única e irreemplazable en su corazón. Era como si estuviera escribiendo un poema en un idioma que solo él conocía, usando su cuerpo como pergamino y sus caricias como tinta invisible que solo el amor podía revelar. Cuando Estrella abrió los ojos, lo primero que vio fue la sonrisa de Simón, una expresión de felicidad tan pura y genuina que sintió que su corazón se expandía como un globo lleno de luz dorada. Se incorporó para besarlo y en ese beso había toda la gratitud del mundo, todo el amor que había estado esperando durante años para ser expresado sin barreras ni limitaciones. Era el primer día de una nueva vida, el comienzo de una historia que escribirían juntos con cada caricia, cada palabra susurrada, cada momento compartido en la intimidad de su refugio montañoso. Las semanas que siguieron al descubrimiento de la verdad se convirtieron en un periodo de renacimiento para Estrella y Simón, como si hubieran emergido de un largo invierno para encontrarse en la primavera más hermosa de sus vidas.
La cabaña se transformó en un santuario donde cada rincón guardaba memorias de su amor recién liberado, donde cada objeto cotidiano se había impregnado de la magia que emanaba de su unión. Estrella había comenzado a decorar el hogar con flores silvestres que recogía durante sus paseos matutinos, creando arreglos que llenaban el espacio con colores vibrantes y aromas que hablaban de vida nueva y esperanza renovada. Sus manos trabajaban con una delicadeza que rayaba en lo artístico, como si cada pétalo fuera una pincelada en un cuadro que retrataba su felicidad, cada hoja una nota en una sinfonía de gratitud que resonaba en cada fibra de su ser. Simón la observaba trabajar con una admiración que crecía día a día, descubriendo en ella facetas que no había conocido durante su infancia compartida, talentos ocultos que florecían como jardines secretos bajo el sol de su amor. Era como conocer a una mujer completamente nueva, aunque al mismo tiempo reconocía en cada gesto la esencia de la niña que había protegido años atrás, ahora transformada en la compañera perfecta que había estado esperando, sin saberlo, durante toda su vida solitaria en la montaña. Los días adquirieron un ritmo propio, una cadencia natural, que fluía como un río sereno entre las rutinas compartidas y los momentos de intimidad que se robaban al tiempo, como ladrones de felicidad. Estrella había aprendido a ordeñar las cabras con una habilidad que sorprendía a Simón, sus dedos delicados pero firmes, trabajando con una eficiencia que hablaba de una determinación férrea de contribuir al sustento de su nuevo hogar. La leche que obtenía era más abundante que nunca, como si los animales sintieran la armonía que reinaba en la cabaña y respondieran con generosidad a los cuidados amorosos que recibían. Juntos habían construido un pequeño huerto donde plantaron semillas que Simón había guardado durante años, esperando el momento adecuado para hacerlas crecer, sin saber que ese momento llegaría cuando Estrella trajera vida nueva a su existencia. Cada brote que emergía de la tierra era como una promesa de futuro, una pequeña victoria contra la incertidumbre que había marcado sus vidas pasadas. Sus manos se entrelazaban mientras trabajaban la tierra, y en cada surco que abrían juntos había una declaración silenciosa de permanencia, una afirmación de que habían encontrado algo digno de ser cultivado con paciencia y dedicación. Las tardes las pasaban sentados en el porche de la cabaña, observando cómo el sol se ocultaba detrás de las montañas, mientras compartían historias de su infancia que ahora podían recordar sin dolor, transformadas por la perspectiva del amor en anécdotas preciosas que fortalecían los lazos entre ellos. Una mañana, mientras Estrella preparaba el desayuno, sintió una náusea súbita que la obligó a sentarse y respirar profundamente para recuperar el equilibrio. Al principio pensó que era solo el cansancio acumulado de las semanas de trabajo intenso, pero cuando el malestar se repitió durante varios días consecutivos, una sospecha comenzó a formarse en su mente como una semilla que germinaba lentamente en tierra fértil. Sus manos se posaron instintivamente sobre su vientre, y en ese gesto había una mezcla de asombro y terror que la dejó sin aliento durante varios minutos. La posibilidad de estar esperando un hijo de Simón la llenaba de una alegría tan intensa que dolía, pero al mismo tiempo despertaba miedos ancestrales que había heredado de generaciones de mujeres que habían sufrido por amar demasiado. Se miró en el espejo y creyó ver un brillo diferente en sus ojos, una luminosidad que hablaba de vida nueva, gestándose en su interior, de un milagro que estaba tomando forma célula a célula en la intimidad de su cuerpo. Las lágrimas corrían por sus mejillas sin que pudiera controlarlas, lágrimas de felicidad mezcladas con lágrimas de miedo, porque sabía que un hijo cambiaría todo, que los convertiría en una familia real, con responsabilidades que trascendían su amor personal.
Sus manos temblaron cuando tocó su vientre nuevamente, imaginando una criatura pequeña y perfecta que llevaría en sus venas la sangre de ambos, que sería la prueba viviente de que su amor había creado algo hermoso y eterno. Cuando Simón regresó del pastoreo esa tarde, encontró a Estrella esperándolo con una expresión que mezclaba la euforia con la ansiedad, como si tuviera noticias que cambiarían el mundo, pero temiera las consecuencias de revelarlas. Ella lo tomó de las manos y lo condujo al interior de la cabaña, donde había preparado una cena especial con velas encendidas que creaban un ambiente íntimo y ceremonial. Durante la comida, Estrella apenas probó bocado, observando cada expresión de Simón como si quisiera memorizar este momento antes de que todo cambiara para siempre. Cuando finalmente reunió el valor para hablar, las palabras salieron de sus labios como susurros cargados de esperanza y temor, revelando la sospecha que había estado creciendo en su corazón durante días. Simón se quedó inmóvil durante varios segundos, procesando la información como si fuera un idioma extranjero que necesitara tiempo para traducir, y luego una sonrisa lenta y luminosa se extendió por su rostro como el amanecer sobre las montañas. Sus ojos se llenaron de lágrimas de alegría pura, y cuando se levantó para abrazarla, lo hizo con una delicadeza extrema, como si ella fuera de cristal y pudiera romperse con un movimiento brusco. Sus labios encontraron los de ella en un beso que sabía a promesas cumplidas y sueños hechos realidad. Un beso que celebraba no solo su amor, sino también la vida nueva que habían creado juntos. Esa noche se quedaron despiertos hasta el amanecer, hablando en susurros sobre el futuro que se extendía ante ellos como un camino dorado lleno de posibilidades infinitas. Los meses que siguieron transcurrieron como un sueño hermoso, donde cada día traía nuevas maravillas y descubrimientos. Estrella florecía como una flor bajo el sol del amor de Simón, su cuerpo cambiando gradualmente para acomodar la vida que crecía en su interior, cada transformación celebrada por ambos como un milagro cotidiano. Simón se había vuelto aún más protector, si eso era posible, cuidando cada paso de Estrella como si fuera un tesoro invaluable que debía preservar a toda costa. Había construido una cuna de madera con sus propias manos, tallando cada detalle con un amor que se transmitía a través de sus dedos callosos, creando una obra de arte que sería el primer hogar de su hijo. Las noches las pasaban acurrucados juntos, con las manos de Simón posadas sobre el vientre de Estrella, sintiendo los primeros movimientos de la criatura que había sido concebida en amor puro y que crecía rodeada de la calidez de dos corazones que latían al unísono. Era como si hubieran creado su propio universo en esa cabaña perdida en las montañas, un mundo donde solo existían ellos tres: Estrella, Simón y la promesa de vida que llevaba en su vientre. Cada atardecer que compartían era una bendición, cada amanecer una renovación de votos silenciosos que los unían más allá de cualquier ceremonia religiosa o civil. Habían encontrado en el amor la religión más pura, en su unión la ceremonia más sagrada, en su futuro hijo la bendición más grande que la vida podía ofrecerles. El invierno llegó temprano ese año, cubriendo las montañas con un manto de nieve que aislaba aún más su refugio del mundo exterior, pero lejos de sentirse prisioneros, Estrella y Simón experimentaron esos meses como una luna de miel eterna, donde cada día era una celebración de su amor y su futuro compartido. La cabaña se había convertido en un nido cálido y acogedor, donde el fuego crepitaba constantemente, creando sombras danzantes que parecían bendecir su unión con cada movimiento. Estrella había aprendido a tejer durante las largas tardes de invierno, creando ropitas diminutas para el bebé que esperaban, cada puntada una oración silenciosa por la salud y felicidad de su hijo. Sus dedos trabajaban con una destreza que parecía instintiva,
como si todas las mujeres de su linaje hubieran transmitido sus conocimientos a través de la sangre, preparándola para este momento sagrado de la maternidad. Simón la observaba trabajar con una admiración que crecía día a día, viendo en ella no solo a la mujer que amaba, sino también a la madre de su hijo, roles que se entrelazaban en su corazón, creando una devoción que rayaba en lo místico. Las tormentas de nieve que azotaban las montañas no podían tocar la calidez que reinaba en su hogar, donde cada día era una nueva página en la historia de amor más hermosa que habían conocido. Una historia que pronto incluiría un nuevo capítulo con la llegada de su hijo. La primavera llegó como una sinfonía de colores y aromas que despertó la montaña de su sueño invernal, y con ella llegó también el momento que Estrella y Simón habían estado esperando con una mezcla de ansiedad y euforia que los mantenía despiertos durante las noches cada vez más cálidas. El vientre de Estrella había crecido como una luna llena que albergaba en su interior el milagro más grande que habían conocido, y cada movimiento del bebé era celebrado por ambos como una pequeña victoria, una confirmación de que la vida que habían creado juntos era fuerte y saludable. Simón había preparado todo con una meticulosidad que rayaba en la obsesión, desde las sábanas más suaves que había podido conseguir en el pueblo más cercano, hasta las hierbas medicinales que había recolectado siguiendo las instrucciones de una partera anciana que había conocido años atrás. La cabaña se había transformado en un santuario de la maternidad, donde cada objeto tenía un propósito específico y cada rincón había sido preparado para recibir a la nueva vida que estaba por llegar. Las manos de Estrella temblaban ligeramente cuando tocaba su vientre, sintiendo las contracciones que comenzaban a anunciar que el momento del nacimiento se acercaba como una tormenta inevitable, pero deseada. Sus ojos brillaban con una mezcla de miedo y expectación, porque sabía que estaba a punto de cruzar un umbral que la transformaría para siempre, que la convertiría en madre y completaría la familia que había soñado durante toda su vida. La noche en que comenzaron los dolores de parto, una tormenta eléctrica iluminaba el cielo con destellos que parecían celebrar el momento trascendental que estaba viviendo la pareja en su refugio montañoso. Estrella se aferraba a las manos de Simón con una fuerza que hablaba de su determinación de traer a su hijo al mundo sin importar el dolor que tuviera que soportar. Y él le susurraba palabras de aliento que fluían de su corazón, como oraciones dirigidas a todos los dioses que pudieran estar escuchando. Cada contracción era como una ola que la llevaba más cerca de la orilla, donde esperaba su bebé, y aunque el dolor era intenso, había en él una cualidad sagrada que la conectaba con todas las mujeres que habían dado a luz antes que ella, una hermandad ancestral que trascendía el tiempo y el espacio. Los rayos que iluminaban la cabaña creaban un ambiente místico, como si la naturaleza misma estuviera participando en el milagro que se desarrollaba entre esas paredes de madera, bendiciendo con su poder el momento en que una nueva alma entraría al mundo. Simón no se separó de ella ni un solo instante, siendo su ancla en el mar de dolor y transformación, su faro en la tormenta que la llevaba hacia la maternidad. Sus ojos nunca dejaron de mirarla con una admiración que rayaba en la veneración, viendo en ella no solo a la mujer que amaba, sino a la diosa que estaba dando vida a su hijo, a la criatura más valiente y hermosa que había conocido. Cuando finalmente el llanto del bebé llenó la cabaña como una canción celestial que anunciaba la llegada de un nuevo miembro a su familia, Estrella y Simón se miraron con lágrimas de alegría corriendo por sus rostros, sintiendo que habían presenciado el milagro más grande que la vida podía ofrecer. El niño era perfecto, con los ojos de su madre y las manos fuertes de su padre,
una combinación de ambos que hablaba de la unión perfecta que había dado origen a su existencia. Estrella lo sostuvo contra su pecho con una delicadeza infinita, sintiendo que su corazón se expandía para acomodar un amor tan grande que parecía imposible que cupiera en su cuerpo humano. Simón extendió un dedo tembloroso para tocar la mejilla suave del bebé, y en ese contacto había toda la ternura acumulada de años de espera y sueños cumplidos. Era como si hubieran creado no solo una nueva vida, sino también un nuevo mundo, un universo donde solo existían ellos tres, y el amor que los unía como una fuerza invisible pero inquebrantable. El bebé se calmó inmediatamente al escuchar sus voces, como si reconociera instintivamente que estaba en el lugar más seguro del mundo, rodeado por el amor más puro que había conocido desde el momento de su concepción. Las horas que siguieron transcurrieron como un sueño dorado, donde cada momento era una revelación, cada gesto del bebé una nueva fuente de asombro y gratitud. Los días posteriores al nacimiento se convirtieron en una sucesión de pequeños milagros cotidianos que llenaban la cabaña con una alegría tan intensa que parecía irradiar luz propia. Estrella había descubierto en sí misma una fuerza maternal que no sabía que poseyera, una sabiduría instintiva que la guiaba en cada decisión relacionada con el cuidado de su hijo. Sus manos, que antes habían temblado de incertidumbre, ahora se movían con una seguridad natural cuando cambiaba al bebé, lo alimentaba o simplemente lo mecía para que durmiera. Simón se había transformado en el padre más devoto que se pudiera imaginar, pasando horas observando cada expresión del niño como si fuera un libro fascinante que nunca se cansaba de leer. Había construido una mecedora especial, donde Estrella podía sentarse a amamantar al bebé, mientras contemplaba el paisaje montañoso que se extendía más allá de las ventanas, creando un ambiente de paz y serenidad que envolvía a la familia como un abrazo eterno. Las noches ya no eran solo suyas, sino que se habían convertido en una sinfonía de pequeños sonidos que hablaban de vida nueva. El respirar suave del bebé, los susurros de Estrella cuando lo consolaba, los pasos silenciosos de Simón cuando se levantaba para ayudar en los cuidados nocturnos. Era como si hubieran aprendido un nuevo idioma, el idioma de la paternidad, donde cada llanto tenía un significado específico y cada sonrisa del bebé era una recompensa que hacía que todos los sacrificios valieran la pena. El verano trajo consigo una abundancia que parecía reflejar la felicidad que reinaba en la cabaña, donde cada día era una celebración de la vida en todas sus formas. El huerto que habían plantado juntos había florecido más allá de sus expectativas más optimistas, proporcionándoles no solo sustento, sino también la satisfacción de ver crecer algo hermoso bajo sus cuidados, tal como estaban viendo crecer a su hijo día a día. Estrella había recuperado su fuerza con una rapidez que sorprendía a Simón, quien la veía moverse por la cabaña con una gracia renovada, como si la maternidad hubiera despertado en ella una energía vital que había estado dormida durante años. El bebé crecía fuerte y saludable, sus ojos desarrollando una curiosidad que lo llevaba a observar todo lo que lo rodeaba con una intensidad que recordaba a sus padres la importancia de ver el mundo con ojos nuevos. Simón había comenzado a tallar pequeños juguetes de madera para su hijo, creando un mundo en miniatura donde el niño podría explorar y aprender cuando fuera lo suficientemente grande. Cada pieza que terminaba era una obra de arte cargada de amor paternal, desde caballitos de madera hasta pequeñas figuras de animales que poblaban las montañas circundantes. Las tardes las pasaban los tres juntos en el porche, formando un cuadro de felicidad doméstica que habría hecho llorar de envidia a cualquier observador. Una imagen de perfección que parecía extraída de los sueños más hermosos sobre lo que podía ser una familia unida por el amor verdadero.
Cuando el otoño comenzó a pintar las montañas con colores dorados y rojizos, Estrella y Simón se dieron cuenta de que habían construido algo más valioso que cualquier tesoro material. Habían creado un hogar donde el amor era la ley suprema, donde cada día traía nuevas razones para la gratitud y donde el futuro se extendía ante ellos como un camino lleno de promesas cumplidas. El bebé había comenzado a sonreír conscientemente, y cada una de esas sonrisas era como un rayo de sol que iluminaba no solo sus rostros, sino también sus corazones, confirmándoles que habían tomado las decisiones correctas y que el amor había triunfado sobre todas las adversidades que habían enfrentado. Estrella se sentaba junto a la ventana durante las tardes, amamantando a su hijo mientras observaba a Simón trabajar en el corral. Y en esos momentos sentía que había encontrado la paz que había buscado durante toda su vida. No había palabras para describir la plenitud que experimentaba, la sensación de estar exactamente donde debía estar, haciendo exactamente lo que había nacido para hacer. Simón la sorprendía a menudo con esa expresión de serenidad absoluta, y en esos momentos se acercaba para besarla suavemente, susurrándole que ella había transformado su vida solitaria en la aventura más hermosa que había conocido. Juntos habían creado no solo una familia, sino también un legado de amor que se transmitiría a través de las generaciones, una historia que sus descendientes contarían con orgullo, sabiendo que había nacido del amor más puro y verdadero que dos almas podían compartir. Los años pasaron con la suavidad de un río que nunca deja de fluir. Estrella y Simón vieron crecer a Gabriel entre risas, cosechas y el murmullo constante de la montaña, descubriendo en cada amanecer que su amor se había vuelto tan sólido como la piedra y tan luminoso como las estrellas que los habían testificado aquella primera noche de confesiones. La cabaña, que alguna vez fue refugio contra la soledad, se transformó en un verdadero hogar donde cada rincón estaba impregnado de memorias. Los primeros pasos de Gabriel, las manos de Simón tallando madera con paciencia infinita, las canciones que Estrella entonaba al calor del fuego. Lo que antes había sido miedo y duda se convirtió en certeza. No había fuerza más poderosa que la unión que habían construido lejos de los ojos del mundo. En un atardecer dorado, mientras Gabriel corría entre los árboles y la montaña se vestía con los colores del otoño, Estrella apoyó su cabeza en el hombro de Simón. El silencio entre ellos no era vacío, sino plenitud, un lenguaje sin palabras que hablaba de promesas cumplidas y de un destino compartido hasta el final. Allí, en lo alto de los Andes, comprendieron que no necesitaban más testigos ni bendiciones. Su vida juntos era la prueba viva de que el amor verdadero no conoce fronteras ni prohibiciones. Y así, bajo el mismo cielo que los había visto nacer como hermanos y renacer como amantes, Estrella y Simón sellaron su historia, dejando en la montaña el eco eterno de un amor invencible.